Assalamualaikum. Siapa nih yang lagi batuk-batuk kering ataupun batuk berdahak, nggak enak di tenggorokan? Kali ini aku mau ngasih resep minuman kesehatan buat kalian yang lagi nggak enak di tenggorokan. Langsung aja ya. Kita nyalakan aja apinya dengan api sedang. Jangan besar-besar, tapi nggak cenderung kecil juga. Ini bahan-bahannya yang akan kita rebus di airnya nanti. Ada jahe biasa. Ini kira-kira 1 ruas jari atau setengah ruas jari juga boleh, bebas. Digeprek aja. Kemudian ini ada bunga lawang. Bisa pakai 5 sampai 7 bunga. Kalau aku sukanya pakai 7 atau kadang-kadang sampai 8 bunga karena aku suka kali sama wanginya kalau udah direbus. Kemudian ini ada cengkeh 1 sendok teh penuh. Nah, tunggu sampai air yang kita masak ini agak mendidih, tapi jangan terlalu mendidih. Langsung masukin semua bahan-bahannya. Nah, untuk lama rebusan bisa direbus selama 15 menit ataupun lebih, tergantung ukuran air yang akan dimasak ya. Kita tunggu sampai mendidih. Nah, ini tampilannya ketika sudah direbus 15-20 menit, dia udah mulai kecoklatan kayak teh. Itu campuran dari warna bunga lawangnya, cengkeh, dan sedikit jahe. Udah bisa dimatiin apinya. Nah, ini biasanya aku tunggu sampai panasnya agak berkurang, seperti ini. Baru dituang ke gelas yang sudah disediakan. Kalau teman-teman mau tambah rasa manis di minumannya, bisa pakai gula aren ataupun gula merah. Tapi aku nggak rekomendasi pakai gula putih ya, karena itu udah campuran kimia. Lebih bagus lagi pakai madu. Kalau teman-teman bisa langsung minum tanpa rasa manis, itu lebih bagus. Jadi ngurangin gula dari dalam badan. Nah, ini rasa aslinya itu pahit, kemudian langu dan agak pedas dari si jahe merahnya tadi. Minuman ini minuman favorit aku kalau lagi batuk berdahak. Jadi 3 kali minum aja, pagi, kemudian mau malam, mau tidur itu juga minum. Batuknya udah sangat berkurang tanpa obat-obat kimia yang ada di apotik. Kalau aku nunggu agak anget bisa diminum baru campurin madu sesuai selera. Takaran manisnya boleh takar sendiri. Nah, ini minumannya udah jadi. Bisa untuk obat teman-teman sakit tenggorokan, batuk berdahak, ataupun batuk kering. Jadi boleh coba ini dulu sebelum coba minum obat di apotik. Apalagi sekarang lagi musim COVID-19, mudah-mudahan ini bisa meningkatkan imun tubuh kita semua. Nah, teman-teman jangan lupa cuci tangan tetap ya, stay at home aja. Di rumah aja dulu sampai keadaannya membaik. Semoga videonya bermanfaat. Terima kasih udah menonton. Jaga kesehatan ya. Assalamualaikum.